Good morning, phung kaham. Tini chwng 7 days je pedal yatra Delhi o. Chwng saimano, this is a common issue for every Indian, not only for Tiprasa. Chwng naikha khe saimano je North East, whole North East o je common issue, the illegal immigrants. Not only Tripura issue, mo Assam, Meghalaya, Mizoram, Arunachal, anywhere. O sob jaga o no o illegal immigrant je issue twinai belai kheno problem wngwi tongo. Hingkhe chwng saimano je Tripura rajyo o sobse bisi, sobse bisi khoti, Tripura rajyo sobse bisi problem wng tongo, tamni hwnbale Tripura rajyo surrounding the bordering side, tinta side no, border side no Bangladesh. Boni bagwi oro Bangladeshi rok illegal migrant oro phaiyani bagwi belai kheno sohoj. Aboni bagwi chwng saimano je Tripura, Bharat Sarkar je within a 1 month jara illegal immigrant no identify khainai, detain khainai borokno push back khainani. A je kok rwjakmani tabukbo Tripura rajyo o why not implement tang khaijakya? Boni bagwi ani kaisa question hai je kok chini Tripura rajyo ni jara CM ni thani chini kaisa question. Tangwi tabuk bono implement khaijakya. Boni bagwi tini chini takhuk David Murasing boni je bo overall naiwi nai bo uansukha je Tripura rajyo o je illegal migrant tai chini je bubagra accord je sign khaijakmani previous o kwbangma accord sign wngkha, kintu kaisa phano bastobayan khaijakya. Omo twinai bo Tiprasani joto speed twinai chini dophani speed twinai bo tini Delhi o 200, 500 kilometers pedal yatra khainai bo tini Delhi o thangwi nai a jaga chini Mister Amit Shah ji ba India government bai malainai bo sanai, tangwi implement khaijakya, tangwi Tripura o illegal migrant no twinai, tangwi o jaga o tabuk bo bastobayan khaijakya. Omo twinai bo tini bai 7 din, bono belai kheno hambai, tamni hwnmale bo mohai initiative namani bagwi khoroksa borok khub sahos, sahos nango mohai je kaisa andolon, mohai movement, kaisa yakung bai himwi je Delhi thangwi nai, je a jaga thangwi Tiprasani bai kok sangyani hinwi je bo tini himani belai kheno bono hambai, tai 14 lokho Tiprasa, tai Ishwar, tai Kaitor boni thani ashirbad khai tongnai ang joto Tiprasa thani suri di hinwi boni bagwi ang tini already tini phai sokpaijak, boni bagwi belai kheno hambai.